Tere! Minu nimi on Sille ja saadan teile tervise trenni ajakirja Hers suveülikoolist, mille raames anname teile erinevaid nippe, soovitusi ja toome teieni intervjuusid. Minu tänane külaline on Katrin Väli, kes on pikaajalise treeneri ja kosmeetiku kogemusega. Tere, Katrin! Tere! Alustame sellest, et kuidas sinu hommik algas? Mul tavaliselt algavadki hommikud suht ühtemoodi. Et ma kohe, kui ma ärkan, siis ma joon sellist toasooja vett klaasi, kui ma pigistan värsket sidrunit sisse. Siis ma joon selle ära, siis ma teen oma koeraga 30 minutit siukse kiirkõi. Ja siis ma alles söön hommikust, täna sõin näiteks ühe muna, 12 tera kuivikut, suletatud juustuga. Ja kohe siis eile oli mul õhtul valmis tehtud söök, nii et ma lähen otseselt intervjuud kohe kosmeetikasalongi tööle. Panin karpi omale tatar, kodujuust, tomaat, kurki, salatit. Võt nii on lood. Kõlab väga maitsvalt. Sul on muidu toidukorrad üldse planeeritud igapäevaselt? Ja ma mõtlen iga eelmine õhtu välja, enne kui ma poodi lähen, siis ma panen kirja, mida ma järgmine päev söön. Ja siis ma tavaliselt teengi, et mitmeks päevaks juba ma panen karpi valmis endale toidud, et ei tekiks sellist näljatunnet ja kusjuures see hoiab ära ka igasugused erinevad magusa isu ja koogikesi ma pole ammu söönud, sest sul ei tuleks seda isu, kui sa saad omal kõik vajalikud ained päeva jooksul kätte. See on jah tänapäeval nii paljudel naistel probleem, et kogu aeg igasugused isud on, aga nad söövadki võib-olla valesid asju lihtsalt. Aga räägime siis asjast. Kõik teavad siit loomulikult aeroobika kuningannana, kuid jutud käivad, et sul on midagi uut põnevat nüüd käsil nimega Fitmodel, mis on meil siis uus võistlusala Eestis. Et äkki räägi täpsemalt, mida see ala endast üldse kujutab? Ja Fitmodel on nüüd tõesti Eestis uus ala, aga ta on siiski Kulturismi ja Fitnessi Liidu allakuuluv ala. Et ei tohiks mõelda selle peale, et ta on nüüd mingi modellivõistlus, et ta on ikkagi spordivõistlus, aga kus sa pead ikkagi välja nägema väga kaunis, kus hinnatakse nii sportlikku vormi, su keha proportsioone, naha ilu, kas või juukste välimust ja nii edasi. Et sa pead olema üleni lihtsalt kena ja sportlik. Kas seal alal saad võistelda nii mehed kui naised? Ja ma praegu tegelengi sellega, et just julgustada mehi ka tulema osa võtma sellest võistlusest, et need on just sobib nendele meestele, kes ei saa näiteks töö kõrvalt või ei olegi aega või nii palju tahtmist, et kuivatada ennast nii palju, nagu rannafitness on ja bikini-fitness on tegelikult arenenud nii kõrgele tasemele, et oleks nagu üks variant kergem ala, kus saaksid võistelda ka need, kellel on ilus lihas, ilus sportlik vorm, aga lihtsalt ei taha nagu nii tõsiselt tegeleda. Sa mainisid enne, et ilus nahk on hästi tähtis, aga miks ta tähtis on, kui niikuinii niisugune suur grimmi kiht peale pannakse, et see niikuinii peidab kõik juhtused ära? Ei, see grimm ikka päris kõike ära ei peida. Aga ütleme nii, et tegelikult on ju see võistlus ka selle eesmärgiga, et sa ise saaksid ennast ilusti vormi, et sa tegeled, ega siis see ilus nahk on ju igapäevaselt tegelikult kasulik, kui ta on ja tegeleda ka kehahooldusega, mitte ainult võistluse jaoks, aga iseenda jaoks. Ja ega see kehagrimm ikka ei peida sul niimoodi tselluliiti näiteks või et sa pead ikkagi võtma, kui sa selle võistluse jaoks treenid, siis sa võtad kõik asjad kokku, sa toitud õieti, sa treenid ja sa võtad kehahooldusi, samamoodi kosmeetiku hooldusi ja juuksuris, et kusjuures juuksepikendused on seal võistlusel lubatud, arukas ei ole lubatud, aga see juuksepikendused ja see peab olema ikkagi hoolitsetud, nii et ei oleks aru saada. Okei, aga kas on oluline, et juuksepikendused on üldse, kas võib mingi õlgade juusteni ka minna? Ei ole, see on kõik hästi personaalne, individuaalne, kuidas inimesele endale sobib ja põhiline, et sa oled hästi isikupärane ja särav laval. Aga sa mainisid igasuguseid hoolitsusi ja kõik igal pool tuleb käia teha, et kas ta nagu kokkuvõttes tundub päris kallis ala olevat? Sellepärast mõtlesingi mina kohe, oli mul eesmärk, et ma teen ka oma tiimi. Kuna mul on nii palju tutvusi iluvallas, siis tiimina on igal juhul nagu kasulikum ja odavam ja üldse motiveerivam koostööd teha. Ja kuna ma olen ise kosmeetika, siis saan ma lubada neile soodsamaid hooldusi. On mul kehahoolduse sõbranna, kes teeb siis kehahooldusi. Sisekaitseakadeemiad on tulnud mulle väga hästi vastu treeningsaali Reinriga
et kõik koos nagu tuleb soodsam välja. Ja see on siis, panid selle tiimi kokku, et nüüd sügiseseks valmistuda? Et sügiseks valmistuda. Ja sul on see kava juba kokku pandud, et kuidas need treeningud ja kõik see... Ja me alustame juba sellest pühapäevast, kus me teeme Pirita tervisele välitrenni. Mul tulevad isegi 2 street workout'i poissi appi trenni andma. See meelitab ka mehi juurde. Et mul selle kohta saab informatsiooni hetkel ainult Facebookis on mul praegu on suletud grupp, aga kõiki, kes soovivad, võivad saata mulle sõnumi, et ma võin lisada neid gruppi, kes veel on mõelnud, et tahavad võistelda sügisel. Kas on mingi viimane hetk ka, millal veel on mõtet registreerida, et nagu liiga hiljaks ei jää seal ettevalmistusega? Mina arvan, et praegu 3 kuud on täpselt paras, sest et see, kuidas mina kevadel võistlema läksin 3 nädalat. Aha, ainult. Ma lihtsalt mõtlesin, et läheks. Jah, kuna nii palju raskeid asju juhtus samal ajal mul elus ja siis ma mõtlesin, et ega see mossitamine kodus teeb asja ainult hullemaks. Ma mõtlesin, et ma võtan ennast 3 nädalat praegu kätte. Ma teen kerge dieedi, natukene rohkem trenni ja vaatame, mis saab. Et ilusad pildid ja hea tuju, ega see karikas ja need kohad, seal ei loe nii väga. See on ikkagi nii, et me saame seal garderoobis kõik nii hästi läbi, sa ei vaata nagu teisi nagu konkurente, aga kõik on hästi sõbralik ja see on tõeliselt tore. See ei olegi nagu ainult võitmise pärast osalemine? See on enda tuju tõstmise pärast. Sest kuhu sa lähed, kus sa saad olla maani õhtukleidiga Eestis, kus sul on ilus pruun grimm, ilus soeng, näo, meik, selline tugev. Sul ei olegi sellist kohta, kus Eestisse minna presidendipallile. Kes sinna saavad, aga seal ei tohi ka olla sul lõhik puusani. Et noh. Sa ise oled rahul sellega, mis sa 3 nädalaga saavutasid? Ja ma 3 nädalaga võtsin alla 5 kilo. Äkki mul need nipid? Nipp oligi see, et hommiku kiirkõnd. Ja ma tegin nagu vaheldumisi kerge sörgiga, aga mul oli selline mäkketõusuga rada, et ma ikkagi kõndisin mäkke ja õudselt hästi toimib mulle. Ma arvan, et see kõik on personaalne muidugi, et mõnedel ei sobi hommikul võib-olla liikuma minna, aga minule sobib väga-väga hästi. Ja siis loomulikult dieet. Aga kuidas sul jõusaalis käimisega on? Kuna ma olen treener ka, eks ju, ja kosmeetik, siis mul jääb väga vähe aega. No põhimõtteliselt nüüd enne seda võistlust mina jõusaalis käin, kus mul jalalihased on tulnud, on ainult spinningu trennid, ülakeha on mul retroaeroobika, keskkohta nii palju, kui teda oli, on striptiise aeroobika, kus me väntsutame puusasi, aga noh, ütleme nii, et 2 korda nädalas on mul nüüd plaanis ikkagi jõusaali teha, et vaatame, kuidas ja ma kavatsen sügisel veel 1 korra proovida, aga siis ma ikkagi hakkan keskenduma sellega, et oma tiimiga töötada. Et sa nagu käidki ise selle teekonna läbi, et siis sul on lihtsam soovitada? Ma sain juba nüüd kevadel Fitmodelilt nii hea kogemuse, et kust saada kingad, kust saada trikoo, õhtukleit, et siis näiteks see sama grimm on odavam ja osta terve tiimi peale, kui et igaüks eraldi. Ja nii edasi, kõik meikarid ja Kalev Spa, kes mulle praegu teeb väga häid hooldusi, siis praegu ma praktiseerin enda peal ja vaatan, kuidas see mõjub, siis ma saan oma tiimile soovitada neid hooldusi ja nii edasi. See on väga tähtis, et sa oled ise selle kõik läbi käinud ja kogenud. Aga küsin veel niisuguse asja, et mis kriteeriumid praegu on nendele inimestele, kes tahavad sinu tiimiga liituda? Mingid allkriteeriumid, mingid kehalised või? Tead, hästi põhiline on see, et inimesel on tahtejõudu ja ma pigem valiksin jah, kellel on nagu ikkagi sportlik taust, kes igapäevaselt ikkagi tegeleb spordiga. Aga välimusele? Ja ma võtaksin tiimiga neid, kes ei taha võib-olla minna lavale, aga kindel on see, et mis ma panen neile eesmärgiks ja see, et nad ikkagi tegeleksid sellega, et trikoos pilt tuleb 2 päeva enne võistlust ka neil, kes lavale ei lähe. Aha, et see on nagu motiveeriv selline eesmärk? Just. Ja samamoodi siis ma ootan ka erinevas vanuses naisi. Seal ei ole vanusepiiranguid? Seal vanusepiiranguid ei ole ja ma kutsukski nagu ka pluss 35 naisi võistlema. Et seal ei ole vanusepiirangut ja ma ütlen ausalt, et minu kogemus on näidanud, et lavalt sa ei saagi aru, kas on 20 või on 40
neljane, kes meil siin võistlevad, isegi bikiinivitnes siis. Et kuidas sa muidu veel saad olla laval, sa saad reisida, sa saad ennast vormi, sul on lahe seltskond, kõik kokku, see annab ülipositiivse energia. Sa saad tähelepanu keskpunktis olla korraks oma elu. Aga aitäh sulle! Ma arvan, et meie kuulajad said täna väga palju targemaks, mina sain kindlasti väga palju targemaks. Kõik võtke siis, kes soovivad tippmodelis osaleda, võtke Katriniga ühendust Facebooki kaudu või kus sul kõige mugavam on. Hetkel jah, Facebooki kaudu. Ja soovime sulle siis palju jõudu ja edu selle tiimi läbiviimiseks ja kohtume kindlasti järgmistel rinnetel. Aitäh! Loodame, et meil läheb kõigil väga hästi. Muidugi läheb. Aga aitäh kuulamast ja järgmise korrani. Tšau!